luniaeth te yn y neuadd fyny'r grisiau. Felly croeso i bob un i ymuno â ni. Fe welwch chi ar eich sedd fod na gerdiau yn rhoi gwybodaeth am y gynhadledd haf flwyddyn nesaf 2017 ac yn ystod yr oedfa Gymraeg pryd hynny ar pnawn dydd Gwener os dyw ei mynd fe fydd y parchedig Hywel Roberts yn pregethu. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 486. 486. Diolch yn ydi o Dduw am gyfle arall i ddod yma i'th di ac i gerbron dy'r seddfaint. I ni yn diolch mae gorseddfaint o ras yw hi ac dyna sydd yn angenrheidiol ar gyfer pechaduriaid fel ni ac i ni yn llawenhau dy fod yn Dduw sydd yn llawn trigaredd ac i ni yn gofyn i ti o'r newydd i ddangos y trigaredd yma i ni yn gweddio Dduw ar ei ti i bresynoli dy hun yn ein plith. I ni'n cyflwyno'r holl oedfa i ti ac yn gofyn am y nerth honno sydd i angen arnom i dyddoli mewn ysbryd a gwirionedd. Tywellt ysbryd arnom felly. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ganu emyn rhif 340 ac yn canu'r dôn ar welfa. 3-4 dim arglwydd gad i'm dawel orffwys dan gysgodau'r palmwydd clud, lle'r eistedd perynion ar ei ffordd i'r nefol fyd, lle'r adroddant dy ffyddlondeb iddynt yn yr anial cras, nes anghofio i cyfyngderau wrth foliannu nerth dy ras. 340 yn ei sefyll i'w chanu.
Gyda'n darlleniad o lyfr Genesis, penod 11. Genesis 11 ac yn dechrau'n adnod 27, ac fe fyddwn ni'n darllen trwy hyd at penod 12 ac adnod 9. Felly diwedd penod 11 o Genesis, adnod 27. A dyma genedlaethau Tera genhedlod Abram, Nachor a Haran a genhedlod Lot, a Haran a fi farw o flaen Tera ei dad, yng ngwlad ei enedigaeth o fewn i'r Coldeaid. Yna cymerod Abram a Nachor iddynt wragedd, enw gwraig Abram oedd Sarai, ac enw gwraig Nachor, Milca, merch Haran, tad Milca a thad Isca. Sarai oedd amhlantadwy, heb blentyn iddi. A Thera gymerod Abram ei fab, a Lot fab Haran, mab ei fab, a Sarai ei waedd, gwraig Abram ei fab, a hwy a eithant allan ynghyd o Ur y Caldeaid, I fyned I dir Canan, ac a ddeithant hyd yn Haran, ac a drigasant yno. A dyddiau Tera oedd 5 mlynedd a 200 mlynedd, a bu farw Tera yn Haran. A'r arglwydd y ddywedodd wrth Abram, dos allan o'th wlad, ac oddi wrth y genedl, ac o dyd y dad i'r wlad a ddangoswyf I ti, a mi ath nawf yn genhedlaeth fawr, ac ath fendithiaf, mawrygaf hefyd dy enw, a thi a fyddi yn fendith. Bendithiaf hefyd y fendithwyr, ath felltithwyr a felltigaf, a holl deuluoedd y ddeiar a fendithir yno ti. Yna yr aeth Abram, fel y llyfrasau'r arglwydd wrtho, a Lot a aeth gydag ef, ac Abram oedd fab 15 blwydd a 30 pan aeth fe allan o Haran. Ac Abram y gymerodd Sarai i'w wraig, a Lot mab ei frawd, a'i holl olyd ac asglasant hwy, a'r eneidiau a nellasant yn Haran, ac a eithant allan I fyned I wlad Canan, ac a ddeithant I wlad Canan. Ac Abram a dramwyodd trwy'r tir, hyd le Sychem, hyd wastadedd more, a'r Cananeaid oedd yn y wlad y pryd hwnnw, a'r arglwydd am ddyngosodd I Abram, ac a ddywedodd, Idd had di rhoddaf y tir hwn, yntai a adeiladodd yno allor i'r arglwydd, yr hwn am ddangosau iddo. Ac fe adynodd oddi yno i'r mynydd o di dwyrain Bethel, ac ystynnodd ei babell gan adel Bethel tua'r gorllewin a hai tua'r dwyrain, ac adeiladodd yno allor i'r arglwydd ac alwodd ar enw yr arglwydd, ac Abram amdeithiodd gan fyned ac ymdaith tua'r deau. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr ganu emyn rhif 644, ac yn canu hon i'r dôn Rhys, 644, ho I'm yr hedd, na wyr y byd amdano, y nefol hedd a ddaeth trwy'r ddwyfol loes, pan fyddo'r don ar fenaid gwan yn curo, mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. 644, gewn ni sefyll i'w chanu.
Gadewch yn ei weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod i alw ar dy enw, ac i ni yn dod nid trwy unrhyw ymdrechion pitw sydd gennym ni i ymfalchu ynddynt gan nad oes yr un gennym, ond i ni yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gweredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn llawenhau unwaith eto o'r newydd ein bod yn gallu dod i'th di, ac yn diolch am y fraint i ni wedi cael o'r wythnos hon, o feddwl y pleserau mae'r byd yn ei fwynhau, nid oes yr un pleser yn well na cael dod i'th di, i wrando ar dair yn cael ei ffrigethu, i cael ymuno yn y canu, i cael galw ar dy enw. Ac o Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ymweliadau sydd wedi bod yn ystod y gynhadledd hon, ac yn gofyn i ti o Dduw i barhau gyda ni, i ni'n cyflwyno'r oedfa y prynhawn hon, ac hefyd gyda'r hwyr, a bydde di gyda ni, y bydd y ysbryd a'r waith yn rymus yn ein plith. I ni yn cyflwyno y pregethiad y gair, i ni yn gweddio wrth i'r gair cael ei chyhoeddi. I ni'n gofyn y bydd pob un enaid yma, pob un yn gwrando gyda'i holl nerth, ond o Dduw y bydd yr gair yn cyrraedd dymderau'r galon, y bydd y rhai sydd yn ddall ac yn farw yn ysbrydol, o Dduw yn gweddio bydde di ar waith yn agor ei llygaid mwyn iddynt cael gweld ei hangen am waredwr. O Dduw, y bydde di yn ei bywhau nhw, y bydd yr hedyn yna o fywyd yn cael ei blannu yn yr enaid, ac byddwn ni yn cael gweld y trawsnewidiad o flaen ein llygaid hyd yn oed yn ystod yr oedfa. I ni'n gweddio fydd y canu hyd yn oed yn yr emyn olaf wedi cael ei trawsnewid oherwydd i rai ymuno yn y côr. Wedi canu yn gorfforol sawl gwaith mewn oedfaon, ond o Dduw am y tro cyntaf byddant yn ymuno yn y moliannu ac yn dyfoliannu o ddymder eu calon. I ni'n gweddio Dduw y bydd hyn yn brofiad i bob un ohonom, bydde di yn gweithio mewn fath ffordd fydd yn cynhesu ein calonau. Os i ni wedi crwydro, i ni'n gweddio ar ei ti trwy dy ysbryd ein tywys yn ôl at droed y groes, ac y bydd ein calonau yn meddalhau. O Dduw, i ni yn gweddio y byddwn ni yn cael gweld gwaith sydd o ddifri, nid gwaith dynol. I ni ddim yn gweddio y byddwn ni'n cael gweld eneidiau'n cael ei perswadio gan ddyn. I ni'n gweddio, Dduw, y bydd yr ysbryd glân yn gwneud gwirthiau yn ein plith. I ni'n cyflwyno'n cenedl hefyd i ti, yn cyntori'n calonau wrth i ni weld y genedl hon, cenedl sydd wedi ei breintio gymaint, cenedl sydd wedi profi diwygiadau ar ôl diwygiadau. O Dduw, i ni'n meddwl am yr holl gapeli sydd ar hyd y lled ein gwlad, ac yn meddwl ddim yn hir yn ôl i'r capeli hynny fod yn llawn o bobl yn moliannu dy enw, a'r pulpidau yna yn gwrando ar pobl yn cyhoeddi dy efengil sanctaidd, ac o Dduw y gwirioneddau hyn sydd yn dy air. Ac eto o Dduw, does yr un pulpid bellach yn ein gwlad yn gweld pregethwr yn cyhoeddi dy air. Pryn pulpid yn ein gwlad ni bellach o Dduw sydd yn cael clywed yr efengil sanctaidd. I ni yn ddiolchgar am yr ambell un sydd ar ôl, ond o Dduw mae'r mwyafrif llethol wedi diflannu. Ac o Dduw, i ni yn gweddio ar ei ti drigarhau wrthym. I ni'n gweddio ar ei ti ddod yn ôl i weithio yn rymus yn ein plith. I ni'n gweddio bydd y capeli hyn yn cael ei hadfer o'r newydd ac yn cael ei defnyddio dyfoliannu di unwaith eto. O Dduw, i ni yn gweddio felly i ti roi ffydd i ni ddisgwyl y pethau hyn, ond hefyd o Dduw, o'r calonau i ni ddeheu am y pethau hyn. Digon hawdd i'w gweddio am y pethau hyn, digon hawdd i'w honni ein bod yn deheu am dy ymweliadau, ond o Dduw, i ni'n gweddio, mae dyma fydd ein dymuniad o waelod ein calonau. Felly o Dduw, ter dro'r disgwyliadau hynny nawr yn ein calonau am yr oedfa hon. I ni'n gweddio bydd yn faich ar ein calonau yn ystod yr oedfa, wrth i'r gair cael ei ffrigethu, i ni cael teimlo'r awel honno o'r nef yn ein plith ni. Felly o Dduw, diogelan amser bendithiad y was, i ni'n ddiolchgar i ti am yr adegau y mae wedi pregethu ac wedi bod yn ein plith, ac i ni yn gofyn i ti nerthu fe unwaith eto, ac y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu goruwch pob enw arall. Felly tir di'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch i ni ganu nesaf 525, emyn rhif 525 i'r Dawn Wilton Square, ond ar ôl i ni ganu'r emyn yma, i ni'n falch i gallu cyhoeddi bod y parchedig Dafydd Morris yn pregethu gyda ni yma prynhawn yma, ac hefyd gael roi hysbyseb am yr adegau fydd yn pregethu gyda ni'n ystod yr haf pan fyddwn ni fel teulu ffwrdd
Awst y 7 ac 14 hefyd fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu ym Manghapel yr Hath ar Brynhawn Sul pryd hynny am hanner awr wedi 3. Felly os ydych chi ar gael, yna mae croeso i chi ymuno gyda ni yn yr oedfaen hynny. Ond i ni'n falch i fod yn gallu dod i'n cynhadledd ni eleni ac i bregethu gair Duw unwaith eto i ni. Ond yn gyntaf gadewch i ni ganu emyn i 5-2-5 wrth flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. 5-2-5 gewn ni sefyll i'w chanu. Wel, gai yn gyntaf i gyd. Diolch yn fawr iawn i chi eto yma yn Tabernacle Capel yr Hath hefyd am gwahoddiad i bregethu prynhawn yma. Mae'n hyfrydwch i gael gwneud, ceisio gwneud. Ac hefyd yn diolch i'r arglwydd am y fendith amlwg sydd wedi bod ar y gynhadledd yn barod. Dwi wedi gofidio na o ddim modd i fi fod yma dim ond mewn un oedfa, ond oedd bendith amlwg ar y neges a glywyd ynglyn â diwygiad ar angen amdano, ac mae e'n codi hiraeth eto fyth yn ein calonnau ni, bydd yr arglwydd yn gweld yn dda i drigarhau ac i dywallt yr ysbryd glân eto ar y diffeithwch yma sydd yng Nghymru ar hyn o bryd, a hynny ar clod yw enw. Wel, nawr, dwi am ofyn i chi i droi os Beiblau gyda chi prynawn yma i'r 7fed bennod o'r actau'r apostolion a'r 7fed bennod, lle mae Steffan
yn dysgu y cyngor yr Iddewon, yn ei addysgu nhw ynglyn â hanes y genedl. Ac mae wedi cael ei gyhuddo yn y chweched benod o amryw o bethau. Ac wedyn ni'n cydio yn y 7fed benod, yna dywedodd yr archoffeiriad, a dyw'r pethau hyn felly, y cyhuddiadau, ynta e ddywedodd, ha wir frodyr a phadau, gwrandewch. Dyw y gogoniant am ddangosodd i'n tad Abraham, pan oedd fe Mesopotamia, cyn iddo drigo yn Charan. A'r geiriau dwi am i ni sylwi arnyn nhw fwyaf arbennig yw yr hyn dwedodd Steffan, Dyw y gogoniant am ddangosodd i'n tad Abraham. Oedd yr Iddewon yma chi'n gweld yn bobl grefyddol iawn wrth gwrs. Rhain oedd y bobl mwyaf crefyddol welodd y byd yma erioed, mae'n debyg. Ac pan yn bod ni'n bobl grefyddol yn unig, heb ffydd gadwedigol yn yr arglwydd Iesu Grist, i ni'n llawn iawn o'n hunain yn dyn ni. Yn llawn o'n cyflawniadau ni'n hunain. I ni'n bobl sydd yn ymddiried yn hunain. Ac yn llongyfarch yn hunain, falle, hefyd ar ein crefyddolder. Wel, mae Steffan fan hyn yn dysgu cyngor yr Iddewon, mae yn mynd nôl â nhw at ddechreuadau y genedl yr oedden nhw mor falch ohoni, wrth gwrs, ac yn ymffrostio i bod nhw'n Iddewon. Bron, allech chi gredu, wrth wrando arnyn nhw'n sgwrsio ymysg ei gilydd, mae nhw eu hunain oedd yn gyfrifol am eu cenedl nhw. Ond wrth gwrs, mae Steffan yn ei dysgu nhw, mae gweithred yr arglwydd, Dyw yn ymddangos i Abraham. Dyna oedd yn gyfrifol am fodolaeth y genedl. Abraham yn eilyn addolwr yn y Caldeaid. Ac ni'n gwybod rhywbeth am fywyd yn y Caldeaid. Mae'r archeolegwyr wedi cloddio, wedi twrio, ac mae yna lawer o bethau diddorol wedi dod i'r amlwg ynglyn â'r math o fywyd y bysau Abraham wedi fyw. Bywyd reit soffistigedig, mae'n debyg. Mae snachwyr y cyfnod wedi gadael ar ei hole gofnodion am ei materion ariannol a'r dabledi clai. Ac mae'n amlwg fod y Caldeaid yn ganolfan fasnachol bwysig iawn. Gyda masnach, mae yna gyfoeth yn dod, wrth gwrs, gyda chyfoeth, mae yna soffistigedigrwydd yn dod, mae'n debyg. Mae nhw wedi darganfod hefyd systemau gwresogi dan y llawr, enghraifft, ymhell cyn bod rheini gan y Rhufeiniaid. Wel, oedd Abraham yn byw ymysg y bobl yma yn y Caldeaid, yn byw bywyd cyfforddus, bywyd dedwydd, mae'n debyg iawn gen i, ynte a'i deulu estynedig, falle wedi byw am genedlaethau yn y Caldeaid. Ond, wrth gwrs, oedd eilyn addoliaeth yn rhemp yn y lle yma. Dyw y lleiad yn cael ei addoli, a cannoedd yn wir yn llythrenol o dduwiau eraill. Mae'r gair Dyw yn galw y Caldeaid yn wlad y delwau cerfiedig. Dyna'r math o awyrgylch oedd yn y Caldeaid. Ac wedyn un diwrnod, yn sydyn, yn ddirybydd, yn ddiarwybod i Abraham, mae Dyw y gogoniant yn torri ar ei draws, yn ymyrryd yn ei fywydau, yn sofran, yn ben arglwyddiaethol, heb fod Abraham yn meddwl dim am y Dyw byw, heb i fod e'n ceisio y Dyw byw o gwbl. Ond mae'r arglwydd yma jyst yn torri ar ei draws ac yn llenwi orwelion yn sydyn iawn. Abraham yn tebyg wedi cael sioc,
fawr iawn fod hyn wedi digwydd iddo fe, heb I fod e'n disgwyl y fath beth o bethau'r byd yma. Arglwydd y gogoniant. Wel, pwy yw arglwydd y gogoniant? Wel, Iesu Grist. Sut allwn ni ddweud mor bendant mae Iesu Grist yn benodol o blith personau'r drindod ymddangosodd I Abraham. Wel, mae e'n gweld arglwydd y gogoniant. Mae yna berson yn ymddangos o'i flanau. Mae e'n gweld Duw a'r unig un ymhlith personau'r drindod erioed sydd wedi amlygu hun, wedi bod yn weladwy felly, yw'r arglwydd Iesu Grist. Am ddiw y tad, ni welodd neb ddiw erioed. A fyddwn ni byth yn gweld Duw y tad, chwaith. A dos neb wedi gweld yr ysbryd glân, dos gan yr ysbryd glân ddim corff. Yr unig berson ymhlith personau'r drindod sydd wedi ymddangos erioed yw'r arglwydd Iesu Grist yn y 19 wrth gwrs, pan gas eni ym Bethlehem, dyma ymgnawdoliad llawn. Ond cyn hynny, ymhell cyn hynny, yn y Hen Testament, oedd yr arglwydd Iesu Grist yn ymddangos bob hyn a hyn. Enghraifft wedi'r cwymp, ac mae Adda ac Efa yn ei haiogrwydd, tro cuddio, down ni at hynny, maes o law, ond mae yna berson yn ymddangos I gyhoeddi barn ie, ond hefyd I wneud peisiau crwyn. Mae yna bar o ddwylo yno. Mae yna berson sy'n berchen ar y dwylo yno, yn lladd anifail I ddechrau, yn blingo'r anifail wedyn, ac yn pwytho wedyn, ac yn gwneud y peisiau crwyn hardd, mae'n debyg iawn gen I, ac yn gwisgo Adda ac Efa. Ond mae yna berson yno. Chi'n cofio wedyn fod yna rhywun wedi dod I ymgodymu gyda Jacob. Ac mae Jacob yn ymwybodol fod dyn yno I ddechrau, ond ar ddiwedd yr hanes, mae Jacob yn dweud bod wedi gweld Duw, wyneb yn wyneb. Wel, pwy allse fe fod, ond yr arglwydd Iesu Grist. Ambell waith mae'n cael ei alw yn angel, ambell waith mae'n cael ei alw yn angel y cyfamod, ambell waith just yn ddyn, ond bob tro mae'n amlwg I fod e'n fwy na dyn. Ac ambell waith mae'n cael ei alw yn ddyn ac yn dduw. Iesu Grist felly ymddangosodd. Iesu Grist dorodd ar draws bywyd cyffyrddus dedwydd Abraham pan oedd yn eilyn addolwr yn Ur y Caldeaid. Yr arglwydd, ond arglwydd y gogoniant oedd e. A beth yw gogoniant? Wel, y diwdod yn tywynu. Dyna yw'r gogoniant. A'r hael wedi dod allan rhywfaint prynawn yma, ac I ni'n ymwybodol o belydre'r hael yn tywynu, ac yn tywynu allan i'r gofod o'r hael felly. Ac I ni'n dweud ambell waith, mae ddiwrnod gogoneddus yn dyn ni. Goleuni, ardderchog, arddinol, yw gogoniant, neu allwn ni ddweud fel hyn am y gogoniant. Mae priodoleddau Duw yn pelydru allan yw nhw. Hynny yw, cyfiawnder Duw yn amlygu I hun, cariad Duw, trigaredd Duw, gwirionedd Duw, yn pelydru allan. Neu allan ni ddweud, mae mawredd rhagorol ardderchog yw gogoniant. Ac felly ni'n sôn am yr arglwydd Iesu Grist yn ymddangos yn ardderchog, yn ardduno I Abraham. A wyddwch chi, dyna yw angen pob un ohono ni yma prynawn yma. P'na ni yn y bywyd a'i peidio, yw gweld gogoniant yr arglwydd Iesu Grist, I weld yn ardderchog
Tu hwnt i bob dim, a phob peth, a phob creadur. I weld e yn arddunol, yn syblaim. Yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n byw mewn cyfnod tywyll iawn, sy'n eisiau fi fynd i fanylu. Chymod, i ni'n clywed bob dydd am rhyw newyddion drwg o'r cyfandir, rhyw fom neu gilydd, rhywun yn cael ei ladd, rhywun yn cael ei fwtshera. I ni'n byw mewn byd lle does na ddim gwir o goniant. Mae yna wag o goniant, ond dim gwir o goniant. Yr arfer chowgrwydd yma sydd yn perthyn i'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n ymarferol hefyd, chi'n gweld. Siwr i chi a fi fel Cristnogion yn mynd i barhau yn y ffydd? Sut ni'n mynd i gadw i fynd yn y ffydd? Bod ni'n cael golwg mynych ar ogoniant. Sblander te, gai ddefnyddio'r gair yna. Sblander yr arglwydd Iesu Grist. Bod ni'n cael yn taro megis gan y sblander yma. Bod ni'n cael yn hennill gan yr ysblander yma. Yn swyno gan yr ysblander yma. Ac byddwn ni'n cadw i fynd. Fel saint, fel Cristnogion. Achos fydd gobeith da ni wedyn y cawn ni i weld, nid a llyged ffydd, ond yn y nef, y cawn ni weld gogoniant Iesu yn llythrenol. Wel, nawr dwi am fanylu tipyn bach ar y gogoniant yma. Ac fel yr amlygwyd y gogoniant, yn nyddiau yr arglwydd Iesu Grist, yn nyddiau gnawd, sut amlygwyd y gogoniant? Wel, chi'n cofio ar ddiwedd hanes troi'r dŵr yn win. Dyma gawn ni. Hyn o ddechrau gwerthiau a wnaeth yr Iesu yng Nghana Galilea ac a eglurodd ei ogoniant. Hynny yw, oedd y weithred yna o droi'r dŵr yn win yn arddangosfa o ogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dod i'r amlwg, mae'n cael ei egluro y ogoniant yma yn y wyrth. Wel, beth oedd natur y wyrth? Dŵr cyffredin, dinod, allwn ni ddweud, yn cael ei drawsnewid i fod yn win. Ac hefyd, cofiwch, mae'r gwin gorau oedd e yn ôl llywodraethwr y wledd. Gwin rhagorol, moethus, o'r safon ucha posib, dyna'r gwin. Ac oedd gogoniant yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei egluro yn hyn, oedd y cyfnewidiad yn gyfnewidiad tawel iawn. Yn ddiffwdan ac yn ddiffws, ond yn gyfnewidiad real, a hynod ac yn gyfnewidiad gwell. Ac os gwelwyd gogoniant Iesu Grist wrth newid y dŵr cyffredin dinod yma yn win, a'r gwin gorau, yn sicr fe welwn ni ogoniant yr arglwydd Iesu Grist mewn traws newidiadau eraill. Traws newid pechadur. Traws newid pechadur a wneud yn sant. Nawr, dyna chi wyrth, ac mae'r wyrth honno yn dangos gogoniant yr arglwydd Iesu Grist yn dewi. Dyna ddigwyddodd i Abraham, chi'n weld, pan welodd e ogoniant yr arglwydd Iesu Grist, oedd y gogoniant yna'n ogoniant traws newidiol. Fe ddechreuodd newidiadau yn Abraham yn syth. Ac ni'n gallu gweld fod Abraham yn ddyn gwahanol, nid yn eilyn addolwr wedyn o'r 12 bennod o Genesis ymlaen, ond yn addolwr yr arglwydd. Mae'n codi a llorau, yn fynnych iawn. Mae'n gweddio, mae'n galw ar enw yr arglwydd. Dyna chi ddechrau'r traws newid. Wel, dewch i ni gael meddwl am yr traws newid yma sydd yn digwydd pan bod Duw yn achub pechadur. Dewch i ni gael meddwl am gyflwr y pechadur i ddechrau. Allwn ni ddweud mae cyflwr tebyg i gyflwr Naman yw cyflwr y pechadur. Chi a fi wrth natur i ni'n wahan glwyfus. Nawr, peidiad neb a meddwl fod yna rhywbeth yn perthyn i'r gwahan glwyfus sy'n ei gwneud nhw'n fwy pechadurus na bobl eraill. Nid hynny ni'n ei ddweud o gwbl, ond bod y gwahan glwyf yn ddarlun o bechod.
Mae'r gwahanglwyf yn mynd trwy'r system i gyd yn dydy. Mae'n effeithio yn y diwedd os na fydd triniaeth ar bob rhan o'r corff. Ac i ni'n gwybod bod pechod yn gwneud hyn, gyfeillion yn dyn ni. I ni'n gwybod mae'n nid rhywbeth incidental yw pechod, ond bod e'n rhan o'n cyfansoddiad ni bod ni'n cael yn geni mewn pechod. Ac wedyn bod pob rhan, y meddwl, y cof, y gydwybod, y corff, pob rhan allwch chi feddwl o'r person, o'r dyn, neu'r wraig, mae'n cael ei lygru gan bechod. A chi'n cofio bod y dyn yma, Naman, yn ddyn anrhydeddus yng ngolwg y byd, ond oedd e'n fawr i barch, oedd e'n gadfridog, pwysig, dylanwadol, ac oedd llawer iawn o bethau yn ei fywyd mae'n debyg yn ddymunol iawn yn sgil hynny, wedig bod bobl yn meddwl yn dda hwnna fe, yn ei barchu fe ac yn y blaen, ond mae'r un peth yma yn ei boeni fe, eto, but oedd e'n wahan glwyfus. Ac felly mae, chimod, fe allwn ni fod yn barchus yng ngolwg ein gilydd, a bobl yn meddwl y byd ohono ni, ac yn canmol ni am yn talentau, a'n cyrraeddiadau, ac yn y blaen i gyd, ond yna'n perthyn i bob un ohono ni yma prynhawn yma, ond i ni'n bechadurus, the fly in the ointment, yn de? Ac fe'n sbwylio'r cyfan yn diwe mewn gwirionedd. Ond mai fel na i ni, pan fod Duw yn dechrau'r gwaith da yno ni, nid fel na fyddwn ni am byth. Nid yn wahan glwyfus, hynny yw yn bechadurus, a'n croen ni megis yn dangos olion ein llygredigeth ni. Nid felly am byth. Chi'n cofio beth a ddywedir am ddyweddu yr arglwydd Iesu Grist yn yr epistol at yr Effesied. Sut fydd y ddyweddu rhyw ddiwrnod? Wedi'r arglwydd Iesu orffen y gwaith da sydd wedi i ddechrau yno ni. O, mi fydd hi'n ogoneddus, mi fydd hi heb frychyn na chrychni. Meddwl am groen Naman nawr, ac i ni'n dal yn meddwl am groen mewn ffordd yn dyn ni. Dim brychau na chrychni na dim o'r cyfryw. Dyna fel fydd y ddyweddu. Bellwaith mae bobl Dduw yn dweud, chi'n bod, wy'n gobeithio bod yr arglwydd wedi dechrau gwaith da nhw, ond dwi'n gweld llawer o newid yna. Yn gweld y newidiadau yn araf iawn, yn boenus felly. Dwi'n fel se fi wedi tyfu fel y dylswn ni yn y ffydd, ac ych chi methu weld eich hunan. Wel, mae rhaid i ni edrych, mae rhaid i ni sylwi a hoelio ar air Duw. Ni'n goforodio mewn ffydd ynglyn â hyn. Mae nid yn bechaduried fyddwn ni'n aros am byth. Bendigedig fyddo'r Iesu, fe welir ei ddeweddu yn lan fel y goleuni. Fel na fydd hi. I'n meddwl am Naman am funud eto. Chi'n cofio fe gafwyd perswad arno fe i fynd yn y diwedd i'r Iorddonen, oedd balchder yn ei atale, ond nid os na well afonydd, medda fe, a bana a pharpar ar hen ffrwd fach, fwdlyd yma, yr Iorddonen, ddim digon o statws nag oedd. Ac felly mae bobl yn meddwl am yr iachawdwriaeth sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, fe wellten ni, medden nhw'n wneud rhyw heroics. Na, mae rhaid i chi ymddarostwng i gael eich achub trwy waed yr arglwydd Iesu Grist. Ond wedyn, chi'n cofio sut dath Naman i fyny o'r dŵr o'r Iorddonen? Medde'r gair, a'i groen fel croen dyn bach, fel babi. Wel nawr, beth oedd i oedran e? Allai fod yn 100, yn 30, dwi'n gwybod beth oedd i oedran e. Ddoth e ddim i fyny o'r dŵr a chroen dyn 100, ond fel croen dyn bach. Mae gair Duw, mae'n rhyfeddol yn diwe, yn dangos i ni'r outcomes yma.
Meddyliwch chi am y llancen oedd wedi bod yn y ffwrn dan, yn dod allan o'r ffwrn heb hogle mwg na tân arnyn nhw o gwbl, fel sy'n nhw ddim wedi bod yn y tân o gwbl. Ac os ych chi'n blentyn i ddew yma prynhawn yma, pan gyrraeddwch i'r nefoedd gyfeillion, fe ddim olion y byd hwn yma arnoch chi o gwbl. Fel te chi ddim wedi bod yn bechod erioed, fel petai chi ddim wedi byw mewn byd o bechod erioed. Y fath ddiangfa. Sut i ni, pan bod yr arglwydd yn cael gafel yno ni, meibion a merched y cwimp i ni. Os na ddarlun, oes, Mephiboseth. Cofio Mephiboseth cael ei gario gan ei nyrs, a honno'n syrthio, Mephiboseth yn syrthio gyda hi, ac mae yn glof i ddeudroed, medde gair Duw. Chi'n gweld, chi'n cofio fod Dafydd wedi ffafrio Mephiboseth, ac fe roddodd o'r chymyn iddi was i fynd i nôl Mephiboseth, oedd reswm da am hynny, o blegyd, alle Mephiboseth byth a bod wedi dod at Dafydd i hun. Oedd e'n glof, oedd rhaid i Siba a gwas fynd i'n nôl, chi'n gweld? O'r cloffni yma. Methu, oedd e'n anabl, methu cerdded yn syth. Dyna ddarlun o hynna i nawr yn naturiol. Cymaint, chi'n bod, ni'n cael yn dysgu y dylsen i gerdded yn syth. Y dylsen i fihafio yn dda. Mae rhaid i fi ddweud, mae dyna'r awyrgylch ges i fy magu ynddo fe, awyrgylch capel a diwinyddiaeth rhyddfrydol, ac fe allech chi gwmpasu'r neges i hyn. Bihafiwch. Gnewch eich gorau. Mae rhaid i chi. Rhaid i chi ymddwyn yn gall. Trafferth yw, fedra i ddim. Dwi ddim yn gall. Fedra i ddim cadw llwybrau'r nef. Do, fe wnes i addunedau fil i rodio'r llwybr cil. Ond methu rwyf. Methu. A be dwi'n gwneud yw baglu. Fel bys Mephiboseth, allwch chi weld e'n cerdded, chi'n meddwl, mae'n anabl i ddeudroed. Ac mae'n baglu dros i draed ac yn syrthio bob hyn a hyn. Wel, dyna fi, dyna ddalun o hynna i. Arweithia pob cyngor deddfol. Arweithia pob siars i fi hafio. A cherdded yn union syth. Na i ddim. Nawr te, dewch i fi gael dod â chi i'r senario yn y nef. Bedwaredd benod ar 10 o datguddiad. Mae gyda ni ddarlun fanna o'r oen, yr arglwydd Iesu Grist. A mae yna rhyw bobl gyda ge. Lot fawr o bobl. 70,000 gyda ge. 144 o filoedd. A be maen nhw'n neud? Ydyn nhw'n baglu ag yn syrthio? A maen nhw'n sefyll. Mae'r oen yn sefyll. A maen nhw'n yn sefyll gyda ge. Ac maen nhw'n gallu sefyll. O blegydd, maen nhw wedi cael eu gwared allan o'r byd hwn lle mae yna faglu a lle mae yna syrthio. Nawr maen nhw'n gallu rhodio yn ewyllus Duw. Nawr maen nhw'n gallu cyflawni ewyllus Duw. Nawr maen nhw'n gallu fyddhau i'r ddedd. Maen nhw'n gallu sefyll gyfeillion, heb syrthio mwy. Felly fyddi arnoch chi, a gogoniant Duw sydd yn trawsnewid, creadur syrthiedig sydd yn baglu i berson sydd yn sefyll. Trawsnewidiad arall, i ni'n mhell oddi wrth Dduw yn ni. Lot o'n ni yma wedi cael yn magu yn y capel ac yn gyfarwydd, beth eironig iawn yn diwedd, gyfarwydd ar geiriau heb adnabod y gair, wedi gorfod dysgu darnau heleth o'r Beibl William Morgan ar ynghof, dwi'n ddiolchgar iawn am hynny, yn yr ysgol ddyddiol, heblaw am yr ysgol Sul, yn agos at bethau Duw felly, yr emynau i gyd. Dyna sut y dysges i fyny ar y ddieth.
trwy enwau tonau, emynau, sy'n ni'n gwybod ble, sy'n Dolfor, na Wilton Square, ond dwi'n pasio trwy Wilton Square, mi fyddai'n pasio trwyddo fe heno, falle yn Llundain. Gwybod y pethau yma i gyd ymhell wrth Dduw. Ymhell. Mae yna fynyddoedd mawr o ddieithriwch yn ein gwahanu ni, o ddi wrth Dduw yn os e. Ond Abraham, fe wnaethbwyd Abraham yn agos trwy waed Crist. A phob un sydd yn ymddiried yn y gwaed yna yn gwneud yn agos. Pa mor agos ag y gallwn ni fod. Achos i ni mewn undeb â Christ, ac felly mewn undeb â'r tad a'r ysbryd glân. Jyst rhoi darlun bach o'r undeb yna i chi. Chi gofio Noah, Duw yn dweud wrth Noah bod eisiau fynd i fewn i'r arch yn y diwedd. Doedd na ddim diogelwch tu allan i'r arch o gwbl, nag oedd. Ni'n gwybod beth ddigwyddodd i reinio tu allan i'r arch. A dyma chi Noah yn mynd mewn i grombil eang mawr yr arch yna. Ond yno, i fewn yno, mae'n ddiogel yn diwe. Wyddwch chi, dyna mae'r ysbryd glân yn ei wneud. Gyda pechadur, mae'n cymryd y pechadur ac yn ei fedyddio fe i fewn i'r arglwydd Iesu Grist. A dyna chi, mewn undeb ag felly, am amser ag am dragwyddoldeb, does dim datod yr undeb yma. A thrwy hynny, yr undeb sydd rhwngwch chi ar tad hefyd, ar ysbryd glân. A wnaethbwyd yn agos trwy waed Crist. Ni'n gweld yr agosrwydd yna'n cael ei weithio mas y mywyd Abraham yn yr ddeunawfed, benod o Genesis. Mae'n cael cymdeithas gyda'r arglwydd Iesu Grist eto sydd yn dod ato fe. Mae ar wastadedd mamre ac mae'n edrych allan. Ac mae'n gweld tri ffigwr yn cerdded tuag ato fe, angylion i'r ddau bob ochr, ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn y canol. Ac mae'n cael pryd o fwyd. Iesu Grist yn cael pryd o fwyd gydag Abraham yn ei babell. Ac maen nhw'n sgwrsio fel cyfeillion. Na, chi beth yw agosrwydd yn dyfe? Cymdeithas ar arglwydd Iesu. Os na rhywbeth melysach yn y byd hwn, ddau ar y ffordd i maes yn cyd-gerdded gyda'r arglwydd Iesu Grist, a mae Iesu Grist yn tynnu atyn nhw beth i gwyddoedd. Mae calonau nhw wedi dechrau llosgi o'i mewn yn dyn nhw, a dyn nhw ddim eisiau'r gyfeillach i beidio ydyn nhw. Aros gyda ni, aros, paid mynd, medden nhw, aros gyda ni, mae'n hwyrhau ar dydd yn darfod. A chi, Pedr ar fynydd y gweddnewidiad eto, eisiau cadw'r foment, ynddo? Eisiau dda fe barhau yr agosrwydd. Ymarferol, profiadol. A wyddwch chi, mae gair Duw yn dweud fod pabell Duw yn mynd i fod gyda dynion yn y diwedd ar y ddeiar yma. Iesu Grist a'i bobl yn agos at ei gilydd yn y gymdeithas a babell fel petai. A rhaid i fi adael y mater yma, gogoniant yr arglwydd Iesu yn traws newid. Gai jyst dweud hyn cyn bod fi'n symud mlaen. Seion y dyddiau yma. Mae golwg gwael arni yn yn gwlad ni, drian ohoni. Seion eglwys Dduw. I ni fychan, cynulleidfaodd ni'n fychan, gan mwyaf beth bynnag. Ac mae yna broblemau dir i fedi yn Mae yna anghytuno, mae bobl yn gadael, yn madel a'i gilydd ac yn ffrio a'i gilydd ac yn y blaen. Nid am byth. Fe welir Seion fel y wawr, saled yw ei gwedd. Yn dod i'r lan o'r cystydd mawr, nôl agor pyrth y bedd, heb glaf na chlwyfus yn ei plith, yn ddisglair fel yr haul, yn y cyfiawnder pur dilith, a wnaed gan addar ail, yr arglwydd Iesu. Wedi traws newid Seion, a'i gwneud hithen ddisglair, fel e fe.
Gai ddod yn sydyn iawn at amlygiad arall o goniant yr arglwydd Iesu Grist yn yr Efengylau at gyfodi Lazarus. Cofio Iesu Grist i ddweud yn y sgwrs gyda Martha, o'n i ddywedais i ti pe credit y cael ti weled gogoniant Duw. Ac mae'n gwybod beth mae'n mynd i wneud, wrth gwrs. Mae'n mynd i atgyfodi Lazarus. Ac yn y weithred honno, eto, mae'n amlygiad o goniant Duw. Yn y gefndir tywyll iawn fan hyn, yn dos e Lazarus yn clyfychu, Lazarus yn marw. Mae'n ymddangos fel petai'r arglwydd yn hwyr yn dod ac yn cyrraedd yn rhy hwyr o ble mae Lazarus wedi marw erbyn hyn, ac felly mae Mair a Martha yn ei galar trwm yn diw nhw. Mae'r galarwyr eraill wedyn, mae'r reini'n anghrediniol, chi'n bod mae dyna reswm fod Iesu Grist wedi wylos, dim dwt fod gyda gyd ymdeimlad gyda Mair a Martha hefyd, ac yn gweld colli Lazarus ei hun ac mae'n wylo. Ond mae'n elfen arall, oedd y galarwyr yma yn anghrediniol, yr Iesu wylodd. Cefndir o ddagre sydd gyda ni, fan hyn te. Martha yn dweud, wrth bod sôn am atgyfodiad o hopeless case, meddai, mae weithiau'n yn drewi, mae pethau wedi mynd rhy bell, meddai. Ac eto, peth arall, mae'n methu gweld bod yr atgyfodiad yn berson. Mae'n meddwl am yr atgyfodiad fel digwyddiad yn y dyfodol. Mae hynny'n iawn, wrth gwrs. Mi fydd yna atgyfodiad yn digwydd, yn ddigwyddiad, ond mae Iesu Grist yn gorfod i hyfforddi ddi, a dweud, mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd, meddwl. So dyna'r cefndir. Cefndir di, cefndir tywyll, cefndir diflas, iawn, iawn. A pwy sy'n gallu gwneud unrhyw beth i newid y sefyllfa nawr te? A chi sialens i'r ddynoliaeth, sydd yn meddwl y byd ohoni hunan a'i galluoedd, gnewch rhywbeth ynglyn â marwolaeth. Dim oll. Mae'n profiad ni fel hyn, gyfeillion. I ni'n dechrau, bywyd yn cael ei roi ni, ac i ni'n symud o'r funud i ni'n cael yn Cynhadledd mewn gwirionedd, o'r funud honno, o'r eiliad honno, i ni'n symud at farwolaeth. One way yw i, at farwolaeth. Ond mae yna un wedi bod yn y byd yma sydd yn gallu gwirdroi hynny i gyd ac yn dod ar marw'n fyw fel arall. Yr arglwydd Iesu Grist yw hwnnw. A wyddwch chi, dyna sydd yn digwydd pan bod rhywun yn dod i'r bywyd yn te. I ni'n dod o farw yn fyw, chwi, y rhai oeddech gynt feirwon mewn camweddau a phechodau, a'ch cyd-fywhaodd, mae wedi'ch cyd-fywhau i chi gyda'r arglwydd Iesu Grist yn ddywediad cyffredin gyda ni ymhlith y Cymru Cymraeg i ddynodi Cristion, ydy fe neu hi, ydy chi yn y bywyd. A'r symudiad yma o farwolaeth, i fywyd. Digon diddorol, mae yna fywgraffiad gan ddyn, na i ddim i enwi fe, ddyn amlwg yng Nghymru, yn dal yn fyw yn ei hynaint nawr, a dyma'r teitl y llyfr. O'r bedd i'r cryd. Mae'n rhoi hanes i droedigaeth, wrth gwrs. Ddyn amlwg iawn yng Nghymru. Ond mae'n cyffesu yn y teitl, o'n i'n farw unwaith mewn camweddau a phechodau. Mae corff marw, chi'n bod, does o ddim teimlad mewn corff marw. Dyw'r cynheddfed ddim yn gweithio o gwbl ydyn nhw. Ddim yn gallu gweld, ddim yn gallu teimlo, ddim yn gallu clywed, ddim yn gallu sawrid, dim byd felly. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn cael gafel yn y pechadur. Ac mae'r un peth yn digwydd i'r pechadur a ddiwyddodd i'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n dod o'r beth. Mae synhwyrau ysbrydol ar waith. Mae'n gallu gweld yn ysbrydol. Da chi wedi gweld i? I ni'n gweud ambell waith yn chi. Chi'n gallu gweld cynllun yr Efengyl. Chi'n gallu gweld gwerth yr arglwydd Iesu Grist. Gweld. Clywed ei lais yn yr ysgrythyr.
dod o farw yn fyw. Dyna ddigwyddodd, chi'n gweld, gydag Abraham. A mae yna arwyddion bywyd yn Abraham yn dos fel edwedes i. Ac dwi eisiau gofyn cwestiwn bach i chi. Ydy hwnna wir amdano chi nawr i gyd yma prynawn yma? Bo chi'n gallu edrych yn ôl, ac bo chi'n gallu dweud, wel, ie, o'n i yn farw unwaith hefyd. O'n i'n gallu gweld pethau mewn gwirionedd yn ysbrydol. O'n i'n gallu teimlo dim byd yn ysbrydol. Oedd na ddim gwefr, oedd na ddim llawenydd, na ddim tristwch, diwiol chwaith, ddim byd. Tuag at Dduw, o'n i'n teimlo pethau naturiol, ond ddim yn ysbrydol. Ond nawr chi'n gallu gweud, wel, dwi'n dod i'r bywyd. Mae yna fywyd yna. Bywyd tragwyddol yw hefyd, chi'n gwybod. Hynny yw, y bywyd sydd yn y nefoedd, yn y tragwyddol fyd, yn dod i chi nawr yn y byd yma. Mae bobl yn meddwl am fywyd tragwyddol fel rhywbeth falle can wedi mynd o yma. Na, mae'n dechrau nawr. Bywyd a gogoniant yn dod. I di bach yn sblot yng Nghaerdydd, neu ble bynnag i chi'n byw. A gogoniant y tragwyddol yn dod i fewn i chi, y bywyd yma. Ac yn wir i chi, mae yna atgyfodiad mawr arall yn mynd i fod yn dos ar ddiwedd amser. Ac i ni'n edrych ymlaen yn fawr at weld yr reversal yma o farwolaeth yn digwydd ar raddfa anhygoel. Bydd myrdd o ryfeddodau. A'r doriad bore wawr pan ddelo plant y tonnau yn iach o'r cystydd mawr, heb glaf na chlwyfus yn ei plithiau. Mae yna ryfeddodau mynd i fod. Gogoniant yr arglwydd Iesu Grist yn traws newid angau. A mae yna fywyd yn dod. Un peth eto, fe amlygwyd y gogoniant yma, ni'n siarad ynglyn ag Epynawn mar y groes. Iesu Grist yn gweud yn y 12 o Ionawr o Iwan, daeth yr awr y gogonedder mab y dyn. Nawr at beth mae'n cyfeirio fanna? A dwi'n cyfeirio at yr atgyfodiad, ar esgyniad. Ni'n gwybod fod e wedi esgyn i'r nef, bod e wedi eistedd ar ddeheulawr mawredd yn y goruwch leoedd, a'i fod e wedi cael ei goroni a gogoniant ac anrhydedd. Ai hwnnw mae'n cyfeirio at y fe? Nag e ddim. Mae'n cyfeirio at y groes, fel awr y ogoniant. Pa ogoniant meddech chi oedd yn perthyn i'r groes? Achos oedd na boen yn doedd, dioddefodd waradwydd, a phoen, a'r felltith, a'r galfar i fryn. I olwg allanol dyn, dim ond y pethau yna i ni'n ei gweld yn te, angau, yn ei holl erchylltra, barbareiddiwch, y pethau yna i ni'n ei gweld. Ond, lle mae'r gogoniant? Wel, yng ngorchestion yr arglwydd Iesu Grist, yn yr hyn wnaethbwyd ganddo fe ar y groes. A beth gyflawnodd yr arglwydd Iesu? Wyddwch chi, gael ddweud hyn, fe fiodd yr arglwydd Iesu Grist fyw bywyd prysur. I ni'n dweud yn dyn ni, wy'n brysur sy'n amser gen i ddim byd. Fio ddim neb prysurach ar wyneb deiar diw erioed na'r arglwydd Iesu Grist. Ac eto i gyd, oedd e'n dangnefeddus yn doedd, yn ryffled, ond ar y groes, mae'r gweithgareddau, un ar ôl y llall, yn cynyddu. Dyma i chi brysurdeb. Mae e'n dehyddo Duw. Mae e'n cymryd pob dropyn o ddicter Duw megis, iddo fe ei hun. Yn llyncu dicter Duw ei hun. Fel bod pechadur fel fyne yn gallu cuddio ti nôl iddo fe.
ac yn gallu canu fel yn dod i bod meddwl am emyn neu hedydd ial y dynodau diwetha yma. Mor ryfeddol yw'r emyn yma, chi'n modd, a'r gwirionedd sydd yn dweud, wrth gwrs. Nad yw'n gnawd ond gwellt, medda fe. Am esgyrn ddim ond clai, a dwi'n bod meddwl fel hyn, sut all berson fel fi, ag esgyrn fel sy'n gen i, a cnawd fel sy'n gen i, sefyll o flaen Duw sydd yn dan ysol. Sy'n gobeith o se. Ond wrth yn bod ni'n cysgodi yn yr arglwydd Iesu Grist, fe allwn ni ganu. Nad yw'n gnawd ond gwellt, am hesgyrn ddim ond clai. Mi ganaf yn y mellt, mae ddeio Duw fy mai. Mae craig yr oesoedd dan fy nhraed, a'r mellt yn diffodd yn y gwaed. Dyna i chi mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud. Wedi dyhuddo Duw unwaith ag am byth. Beth arall? Wel, i ddefnyddio geiriau'r ysgrythyr, mae'n dibennu camwedd ac yn selio pechodau. Meddyliwch am eich pechodau chi. Yr arglwydd Iesu Grist wedi dwyn nhw yn ei gorff ar y pren. Mae'n marw, mae gorff yn cael ei roi yn y bedd, ac mae'r pechodau yna'n cael ei selio y medd yr arglwydd Iesu Grist. Mae e'n dod o'na, ond mae'ch pechodau chi yno am byth, wedi claddu. Gair Duw yn hyfryd ar y mater yma, ynddo fe? Duw yn taflu'n pechodau ni, wisgu gefn ac yn claddu nhw yn eigion y môr. Mae'n pellhau camweddau i bobl, oddi wrthyn nhw megis cyn belled, ac mae dwyrain oddi wrth y gorllewin. Dyna i chi drylwyredd gwaith yr arglwydd Iesu Grist yn ymdrin a'n pechodau ni'r pethau diflas yma bys yn damnio ni. Ond mae'r arglwydd Iesu wedi delio gyda nhw. Mae'n dwyn i mewn gyfiawnder tragwyddol ac yn gwisgo i bobl ar cyfiawnder hwnnw, fel yn bod ni'n hardd gerbron y tad. Mae'n symud y felltith ac yn sicrhau'r fendith. Mae'n agor yn ef ac mae'n cau i ffern. Mae'n mawrhau ac yn anrydeddu'r ddeddf wneud. Yn sigo pen y ddraig, yn ysbeilio'r tywysogaethau a'r awdurdodau, yn gwneud arddangosiad ohonyn nhw ar goedd. Mae'n selio'r cyfamod a'i waed, ac yn achub torf nas gall neb ei rhifo ag achubiaeth dragwyddol. Nawr, beth am hyn fel activity? Oedd neb mwy gweithredol eriod na'r arglwydd Iesu Grist. Daeth yr awr y gogoneddau'r mab Duw. Ydych chi wedi gweld gogoniant Iesu Grist yn ei groeshoeliad, yn yr hyn gyflawnodd e? Ac ai dyma'ch ymffros chi? Dych chi'n ymorchesti yn rhain, yn llawenhau yn dyn nhw, yn llwyddiannau gwych yr arglwydd Iesu Grist. Dyma sy'n lloni'n nghalon ni. Wel, dyma falle ar y groes lle roedd hi ogoniant yn ymddisgleirio i'r eithaf. Yr arglwydd Iesu Grist yn ymddangos i Abraham ac yn dwyn yr holl orchestion yna ac yn gwneud Abraham yn etifedd ohonyn nhw. Oedd Abraham yn mynd i fod yn beneficiary o'r hyn fydde'r arglwydd Iesu Grist yn ei gyflawni ar y groes. Wedi iddo fe weld y gogoniant yma, gweithion. Chmod, oedd e yn fodlon ymadel ar diwiau yma i gyd oedd yn i'r Caldeaid. Gwlad y delwau cerfiedig. Ond o megis dim iddo fe i gymharu a gogoniant y Duw oedd wedi ymddangos iddo fe. Mae'n gadael i deulu estynedig, mae'r rhai yn dod allan gydag e, mae'n gadael y soffistigedigrwydd. Does o ddim sicrwydd deiarol gydag e, achos mae'n gofod mynd allan heb wybod i bale mae'n myned. Mae security, mae'n bwysig iawn i ni ar y ddeiar yma yn diwe. Bod pethau'n saff, bod ymhensiwn i'n saff,
Bod y tŷ lle wy'n byw, wy'n cael syrfe wedi wneud, fel bod ddim cracs, y cyfan i gyd. Ond oedd Abram, ddim security gydag e. Dim ond bod e wedi gweld gogoniant yr arglwydd Iesu. Gadael y cyfan. A welsoch wi, chi wedi gweld y gogoniant yna. Os i chi, mae e'n mynd i'ch traws newid chi. Mae'n mynd i ddod â chi o farw'n fyw. Ac mae e'n mynd i'ch achub chi hyd yr eitha. Bendigedig, yn diwedd. Bendigedig. Arglwydd, Duw y gogoniant, am ddangosodd i'n tad ni, Abraham. Amen. Wel, mi fyddwn ni'n disgwyl yn bysenni y bydde Williams Pantacelyn, rhywbeth i ddweud ar y mater yma, wrth gwrs, ac 671. Nid Emyn Pantacelyn yw e, chwaith, dwi'n flin. 671. Bydd gweld gogoniant Iesu a chofio'r mannau bu, yn enyn can o newydd trwy'r holl nefolaidd lu, ei weld a chofio Bethlem, a enni yn ondlawd, rhyfeddod nef y nefoedd fydd gweled Duw mewn cnawd. Ei weld a chofio'r cwpan yn Gethsemane ardd, ei gofio'n dod o Edom oll yn ei wisg yn hardd, ei weld a'i holl elynion yn droi dyfaint yn ei draed, ei weld a chofio'n golchi o'n beiau yn ei waed, ei weld a chofio'r gofyn yn y fechniaeth fawr, wrth fynd i'r ddeddf yn ddiwedd, rhoi fywyd glân i lawr, pa fodd na bydd yr olwg a'r brynwr euog ddyn, yn enyn can a syndod, trwy'r nefoedd fawr ei hun. 671. Amen.
ein dew o'n tad, wrth blygu gyda fron di nawr cyn i ni ymadel. I ni am ddiolch o waelod calon i ti, bod cynifer ohono ni yma prynawn yma wedi cael rhyw olwg ar dawgoniant ti. A hynny'n anheiddiannol. I ni'n diolch i ti o ddiwein tad am yr hyn i ni wedi i weld a llyged ffydd. Gyn ni gofyn i ti cyn awn ni o yma ac awn ni weld ti dynod yn fwy o ogoniant yr arglwydd Esu. A'r gobaith yma sydd gyda ni arglwydd, ni newydd ganu amdano fe, cael gweld gogoniant yr arglwydd Esu Grist yn nefoedd. Ni'n gofyn i ti y bydd meddwl am y gogoniant yma i werthfarogi fer y ddeiar, yn foddion fel yn bod ni'n dyfal barhau, bod ni'n mynd ymlaen yn y ffydd, gan ddisgwyl yn hyderus am doriad y wawr, gan ddisgwyl yn hyderus y cawn ni fod gyda gef panel y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfryd wedd gan harddach nag o'r blaen. Nawr, bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.